Esande ehweire, aba Microfinance Support Centre bakatwara bamwe aha beebembezi ba za Sacco okuruga omu konsituwensi 28 omu kyanga kya Rwenzori hamwe na Mubende empango okuza kwega oku zimwe za Sacco ziriyo nizitwazamu omu kwetunguura. Zimwe ahari ezo harimu ey'abarema eya Mubende Municipal PWDs Emyoga Sacco erikushangwa omu barakisi y'amahe eya Defence Forces Rehabilitation and Vocational Centre ahu baakahonaho b'orutaro barikutungira emyoga etari emwe n'emwe. The principle of integrity as a leader you must have you must be you must have integrity if you don't have integrity you cannot manage these circles and how do you recruit our members to join our circles. Circles that are still very young should not ambiguously recruit highly educated people because their cash flow are still low to pay expensive workers. For example, in UPDF we have a circle which we call Wazalendo circle. At its inception, it started as a joke. Other people say, ah, they are going to steal our money. They will not, but will not exist. But as we talk today, the Wazalendo circle is second, if not the first, the biggest circle in what? In Africa. Godwin Njagaradieri arikukurira Sacco egi asiimire aba Microfinance Support Centre ahabw'okubaheereza sisitimu erikubayambaho kubanja abarikuba batwire za looni. Microfinance Support Centre baatuwa ebikozesebwa mu ofiisi bamwe muri sisitimu era nze embeera eri ewaka sisitimu eno ngikonekitinga ku ssimu nemanya njagala Godwin ono abangibwa naye ayinza kusasula ddi. Bamwe aha babaire batwirwe kwega batugambiire baratandikireho omuri za Sacco zaabo. Twahika omu Sacco ezindi ezo ezikuzire zitwireho munonga eza gavumenti yatairemu amaani kubanza eziine emyaka 20 plus years twashanga ngu baine ebintu birungi ebi bakukora kandi ebi batamburiireho baine policies ezirungi. Hati omu exchange visit egi nyowe nyegiremu amagyezi, eky'okubanza kukora shares, ekyakabiri tukasevinga, ekyakashatu tukakora obwamemba bwaitu bukaikara buri up to date tukusubscribinga every year. Twashanga ngu sacco ezindi nizikozesa munonga saving so nainga ngu abantu twine kusevinga then tukongyera aha sente ezi batuhaire. Na n'ekindi nashanga ngu tu buildinge na capital yaitu turikugura shares. Mbowa agize ngu bwanyima y'okurambura oku, abeebembezi ba za Sacco ezi nibakuheebwa ameezi ashatu gonka okuba baataire omu nkora ebyo ebi beegire. Ahabwa TV West, Adolf Ayireka.